Республикатааҕы наркологическай диспансер араас хайысхалаах күүстээх үлэни ыытар. Кангалааска баар диспансер реабилитационнай киинигэр бүгүн иис сыаҕын арыйдылар. Салгыы Афанасий Сивцев. Билиҥҥи туругунан манна арыгыттан уонна наркотиктан реабилитацияны республика улуустарыттан 30 киһи, 16 дьахтар уонна 14 эр киһи бара сылдьар. Кинилэргэ сөптөөх усулуобуйа барыта тэриллибит, манна үөрэнэр массажнай хостоохтор, куһаҕан дьаллыктан аралдьыйарга көмөлөһөр араас тренины ааһаллар. Хаҥалас улууһун Покровскайыттан сылдьар Леонид манна реабилитацияны икки сайын ааһар. Олоҕум табыллыбакка аргыга иирэн хаалан баран. Блин, элбэҕи толкуйданным, элбэххэ үөрэнним. Например, бу таҥас ыйын тигэргэ үөрэнним. Блин, старосталыы иһиллэбин. Бу группаҕа эмиэ эппиэтинэстээх должность. Оттон маннык тигэр аҕыс массыыналаах иистэнэр сыах кииҥҥэ аан бастаан арылынна. Онон манна сытааччылар бары да олохторун ырыҥалаан көрөн, куһаҕан дьаллыктан аккаастанар күүстээх санаалаахтар. Бу сыах арыллыытын тус күүһүн-уоҕун ууран туран туруорсубут наркологическай диспансер кылаабынай бырааһа Петр Тумусов саамай сүрүн соругунан сыыһа суолга үктэммит дьону үлэнэн обществоҕа таһаарыы буолар диэн бэлиэтиир. Бэйэлэрэ да этэллэринэн бу массыынаҕа үлэлээтэхтэринэ, иистэннэхтэринэ кинилэр наһаа ынньаналлар, холкутуйаллар. Кинилэргэ значит, араас санаа үөскүүр. Ити науканан дакаастанан турар. Эр дьоҥҥо анаан билигин биһиги столярнай сыал ылан турабыт. Үчүгэй улахан эмиэ универсальнай массыына. Маннык үрдүк таһымнаах специалистарынан таҥыллыбыт тупсаҕай оҥоһуулаах реабилитацияны барарга наада буолар тэрилинэн толору хааччыллыбыт киин дойду үрдүнэн ахсаана тарбахха баттанар. Реабилитациялыыр диспансер Таатта улууһун Туора Күөлүгэр уонна Ньурба улууһун Маар нэһилиэгэр маннык икки филиаллаах. Онон ити да кыра тэрилтэлэри сайыннарарга инники былаан киэҥ. Ол тэрилтэлэр бары эмиэ тэрилтэлэргэ эмиэ туһааннаах оҥоһуктарынан, техниканнан, бу маннык инструменнарынан, механизмнарынан биһиги хааччыйар былааннаахпыт. Ити курдук кииҥҥэ республика бары улууһуттан кэлэн эмтэниини бараллар, урукку өттүгэр манна социальнай сулууспаны кытта ыкса үлэлэһэн дьону ылаллара. Үөһээ этиллибиккэ олоҕуран Покровскайтан реабилитацияны ааһар Леонид көнө суолга үктэнэн аны дьоҥҥо аһыы утахтан аккаастанарга көмөлөһүөм диэн ыра санаалаах. Дьоннор интэриэһиргииллэр. Хайдаҕый, тугунан эмтиир? Аны мин тугунан да эмтээбэттэр диибин. Просто психологически киһи бэйэтэ бэлэмнэнэр манна. Афанасий Сивцев, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай.